Hola chicos, bienvenidos de nuevo a mi canal. Ok, nos vemos de nuevo y estamos aquí con un nuevo video para el canal. Y esta vez vamos a hacer el video de Snow Ring. Bueno, se trata de un elefante que hay que tratar de que no se caiga el elefante. Dice, se perderá tu progreso. Continuar. Ya, nivel 1. Ya, los ronquidos del elefante son ensordecedores. Ayuda a pruebas de clic en el búho. ¡Ah! La idea es botar al elefante. Ahora me acuerdo. Sí, hay que botar al elefante. Siguiente nivel. Veamos este. ¡Ay! Vamos a hacer rodar el chanchito al puerco. Y se va a caer el elefante. ¡Qué hermosa mi vida! Vamos. Las cebras saltan. Ok. Ok. Se va a girar. Salta la cebra. Y boom, chica. Pum, chacalaca. ¡Pium! Siguiente nivel. Ya, haz clic para hacer rodar a la vaca y vuelve a hacer clic para detenerla. ¡Qué hermosa mi vida! Bien, 99 puntos. ¡Wow! Golpea a las jirafas para hacerlas caer. Ok. Empezamos con la vaca. Listo. Y aquí vamos a hacer caer al elefante. Aunque chicos, es un poco raro que una jirafa cuando sea golpeada pueda botar un elefante que pesa 97 puntos. Qué mal bajamos. Los pingüinos ruedan al empujarlos. Ok, bien. Perfecto. Que los elefantes pesan como 200 kilos. No, en realidad... ¡Oh! Tuvimos puntuación. Ahora usa las habilidades de los... ¿De los qué? ¡Ey! Bien chicos, vamos a botar de nuevo al elefante. Bueno chicos, este ha sido el video de la semana. Si les gustó, por favor hagan clic en el botón de gustar de acá abajo. Chao, chao y suscríbanse al canal.